ikibazo ca mbere ndacishure Mireille yabajije ati ko isanganya tuvuga ko ryavuye ku muyagankuba ati none ishirahamwe REGIDESO ryoba rishobora kuzoshumbusha igisirikare kubera ivyo vyashitse. Ivyo vyo gushumbusha igisirikare bwa mbere REGIDESO n'ishirahamwe rya leta, hama igisirikare naco n'ici gihugu. Sinumva uworiha uwundi, iyo bishitse nibaza umuvyeyi n'umwe ingene bizogenda, ivyo vyose ivyo vyononekaye bizosubirizwa. Iyo zova amafaranga azova mu gihugu, ashobora kuba yavuye muri REGIDESO, yavuye mu bindi, aho rero ntaho sinoca mvuga ngo igisoza kizoca kija kwitwarira REGIDESO. Eka isanganya rishobora gushika, ntawe urapima ngo arabe neza yuko, kuko hariho ivyo bavuga bati inyuma y'ikonteri, ikintu kibaye inyuma y'ikonteri burya ntikibazwa REGIDESO, kica kibazwa nyene kuronkuswa wo muyagankuba. Rero bose niko ndavugira REGIDESO, ko mvugira ubushikiranganji bwo kwivuna abansi, mugabo ivyo ari vyose tuzoja kwitwarira REGIDESO kuko vyabaye inyuma ya konteri. Urumva ishobora kuba ari intsinga zari zishaje canke vyandurutse hanini ku bikoresho bishobora kuba biriko birakwega n'umuyagankuba mwinshi, ugasanga harabaye bimwe bita mu gifaransa nka chute de tension canke kakaba silentansi, tugaca usanga harabaye isanganya. Rero sintuzovuga ngo REGIDESO tuza kuyitwarira, namba na gato n'ishirahamwe rya leta, igisirikare c'igihugu. Ivyo vyose ni isanganya kandi ryabaye umuntu atagitega, ritavuye ku bushake bw'uyu canke uwundi. Aho rero nta manza zirimwo canke nta vyo gutana kw'imirago bizoba. Ahanini nuko twese twumva yuko ari ibintu bibabaje gusa vyabaye, kuko vyari ibirwanisho bizimvye bw'uburyo bwinshi, kandi murabona n'ivyononekaye yuko ari vyinshi, haba mu bene gihugu no mu gisirikare. Urumva rero ntitwoca tuza gutangura kwanda imanza, ahanini ni ukuja hamwe kugira ngo turabe ingene twosanasana ivyononekaye, hanyuma tugaheza tukarondera n'ibindi bisubirira ivyo. Mugabo ibisubirira vyovyo ntivyari ivyo vyonyene mu gihugu nkuko twabivuze mw'itangazo. Ivyo ni hamwe, ni mw'ikambi imwe, amakambi nayo ni menshi y'igihugu. Nico gituma navuze nti abantu borema kuko ahoye ni hamwe, hariho amakambi menshi, kandi uburyo rero bwo kwivuna abansi turabufise bukwiye.